кистэлэҥэ биэрии спонсора Торнадо Түүлээхтэн кэрэ таҥас салона. Үтүө күннэн күндү саха телевидениетын көрөөччүлэрэ, сэргэх сэҥээрээччилэрэ, көмүс күһүммүт барахсан күлүмүрдээн өссө биир бэртээхэй үлэ-үөрэх күнүн биһиэхэ бэлэх уунна. Үгэс быһыытынан бу кэмҥэ күнүскү сынньалаҥ бириэмэтигэр биһиги биэрибит үлэтин хамнаһын саҕалыыр, онон кэрэ кистэлэҥин кытары бииргэ буолун диэн ыҥырыахпыт этэ. Төһө даҕаны биһиги биэрибит кэрэ аҥардарга, дьиэ кэргэн истиҥ ийэлэригэр, иһирэх эбээлэригэр, кэрэчээн куоларга ананнар биһиги биэрибитигэр арыллар үгүс кистэлэҥнэр, сүбэлэр барыгытыгар даҕаны наадалаахтара буолуо, онон бары болҕойуҥ диэн өссө биирдэ тоһоҕолоон ыйытыам этэ. Онтон мин студияҕа соҕотох буолбатахпын. Мин аатым Анна Егорова, миигин кытары дьүөгэлэрим Сандаара Кулаковская уонна Алаас Туйаара үлэлиэхтэрэ-хамныахтара кыргыттар. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Сара Туйаара, бүгүҥҥү темабыт ханнык буоларый? Бүгүҥҥү тиэн кэпсэтибит тайм-менеджмент тула тахсыаҕа. Ону тэҥэ наһаа үчүгэй сонуннардаахпыт, интэриэһинэй ыалдьыттардаахпыт уонна бу бэйэбит тус олохпутугар туттар албастары кэпсиэхпит уонна туора минньигэһи астаан көрүөхпүт. Сөп, оттон мин бүгүн сокуоҥҥа туох үлэлиир ийэлэргэ, дьахталларга туох чэпчэтии, көҥүл баарын кэпсиэҕим. Ону, ону туһанаммыт олохпутугар хайдах гынан бириэмэбитин сөптөөхтүк аттарары билиэхпит. Дьэ, онон бүгүҥҥү биэрибит темата тайм-менеджмент, ол эбэтэр бириэмэни хайдах сөпкө аттаран, таба туһанан, биһиги ситиһилээх буолабыт диэн ыйытыга хоруйдуохпут. Биһигиннин бииргэ буолуҥ, биэрибитин саҕалыыбыт. Өссө биирдэ барыгытыгар үтүө күн буолуохтун. Биэриибит темата тайм-менеджмент, ол эбэтэр бириэмэни сөпкө аттарыы диэн буолар. Сүүстэ эппиттээҕэр биирдэ көрбүт ордук диэн бэргэн этии баар. Маныаха кэрэ аҥар күн устата туох ханнык кыһалҕалары туораан, тугу үлэлээн-хамсаан кини олорорун олус бэргэнник, олус чаҕылхайдык көрдөрөр мультигы көрөн аһарыаҕыҥ диэн ыҥырабыт. Мультик автора биһиги Канадаҕа олорор биир дойдулаахпыт Алаас Кэрэл буолар. Онон дьэ, бука бары экраны болҕойуоҕуҥ. Эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ биэрии ити курдук биһиги алаас кэрэл оҥорон таһаарбыт, айан таһаарбыт бэртээхэй мультигын көрдүбүт. Кырдьык даҕаны дьэ дьахтар күн устата ити курдук элбэх араас дьыаланы-куолуну оҥорон туох баар сыалын-соругун барытын ситистэҕинэ эрэ буолуохха ситиһиилээх, оннуттан бэйэтин чугас дьонугар күүс-көмө буолар кыахтаах. Оттон Туйаара, биһиги бүгүн хашы биир сонуннаахпыт тикэрээччилэрбитигэр баһаалыста Биллэн турар, мин долгуйан туран, үөрэн-көтөн үллэстиэхпин баҕарабын. Ааспыт биэриибитигэр биһиэхэ ыалдьыттаабыта биллэр модельер-дизайнер Жанна Нестерова. Уонна хасыы күнүгэр кини ийэ буолар дьолун иккистээн билбит, онон биһи бу кыргыттар уонна күндү көрөөччүлэр эҕэрдэлиэхэйиҥ. Оҕобутугар, оҕоҕор уонна бэйэҕэр улахан доруобуйаны, чэгиэн буолуҥ уонна наһаа үчүгэй үөрдэ-көтүтэ улаатыҥ. Дьэ, онон кырдьык даҕаны Жаннаҕа бу долгутуулаах түгэнинэн биһиги бары эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Биһиги редакциябыт, күндү көрөөччүлэр бары арааһа кыттыһаргыт буолуо диэн истиэхтэн эрэниэххэ. Онтон биһиги ити ийэ буолуу тематын мээнэҕэ этэн аһарбатыбыт. Биһиги хас биһигини хас биэрии ахсын тахсар тахсар рубрикалаахпыт ийэ буолуу дьол диэн олус истиҥ ис хоһоонноох, элбэх туһалаах сүбэлэрдээх. Онон дьэ бу рубрика ыытааччытыгар Алаас Туйаараҕа салгыы тылы биэрэбит. Бүгүҥҥү рубрикабытыгар ийэ буолар дьолго наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн, эдэр дьиэ кэргэн ыалдьыттыы кэлэн турар Юля уонна Егор Сокольниковтар. Пожалуйста, көрсүөххэйиҥ. Ыалдьыттарбытын студияҕа көрсөбүт. Дорооболоруҥ. Пожалуйста, кэлэн олоруҥ, кэпсэтиэххэйиҥ. Дьэ, кинилэр бүгүн соҕотох бэйэлэрэ эрэ буолбатахтар. Кырачаан дьоннорун көтөҕөн илдьэ кэллилэр. Юляны Инстаграм олохтоохторо үрдээн үчүгэйдик билэр буолуохтаахтар. Джу 14 диэн кини бэйэтэ никтаах. Уонна бу үс оҕо амарах ийэтэ. Ол быыстарыгар бу икки наһаа үчүгэй Николь уонна Дамир диэн игирэчээннэр. Уоллаах кыыс дии? Уоллаах кыыс. Юля, аан бастаан эн соһуйбутун да бу икки оҕолоноргун тутатына тоҕо сылдьаргын билэҥҥин. Ынырык бу соһуйбутум наһаа ынырык этэ. Бастаан бастакы УЗИбытыгар кэлбиппит. Онно былаанын икки гирэчээн икки плацента бар диэн эппиттэрэ. Онно куттаммытым бастаан, конечно, хайдах барытын успевайдыах успевайдыыбын диэн. Ситиһэргин баран. Аха. Сөп. Онтон Егор? Аан бастаан онтон биир плацентабыт биир биир оҕобут Микрофона чугастык алҕас түспүтэ биир туохпут плацентабыт үөһэ дьарат ол иһин бастаан туох диэбит кутталаах диэбиттэр онно биир оҕо биир оҕо төрүү диэбиттэр онтон уже иккистэртэ би уже һыртахпыт уже биир оҕо диэн ол иһин спокойно дьылпыт онтон иккис туу үһүс туу изибитер тиэммитигэр көрбүппүт уже 2% ол чугаһаан баран дьарат. Бу ким хааныттан баарый бу? Тэмин хааммар бар. Эбээм эбээм бииргэ төрөөбүт убайа уонна эдьиийэ Игирэлэр диэн. Эбит. Эбит сөп. Онтон бу эн өссө улахан кыыстааххаччы, өссө улахан кыыстааххаччыбат да, ону төһө көмөлөһөрүй, төһө соһуйбутай, бу тутатына эсэ буоллаҕынан икки төгүл эдьиий буолан таҕыстаҕай. Бес састаах Роза диэн ааттаах Рози повелительница Мишка Мишек диэн хэштегтаахпыт Инстаграмҥа. Ынырык көмө киһи буолла, олох ожидание, ожидание диэн ол баар эбит кырдьык. Кыра кырачааннарын ырыктык таптыыр уонна наһаа ответственнай игин оҕо эбит диэммин билигин көрөммүн наһаа как сказать, горжусь. Киэн туттар буолла. Киэн туттабын. Биһи бүгүҥҥү темабыт бириэмэни сөптөөхтүк аттары буолар хэп. Онно ханылыы тутан ыйытыахпытын баарабыт. Бу хайдах икки кырачаан оҕолоох буолан бараҥҥыт бириэмэҕитин хайдах былааннан былаанныгыт туопсайынан эбэтэр туох хайдах хатанарынан баран иһэрдэ? Былаанныыбыт, конечно. Аан бастакы син биир биир неделяҕа маннык ылан самай главный тохтор задачаларбытын туруорабыт. Биир неделяҕа. Биир неделяҕа тугу гыныахтаахпыты диэн обязательно бар, конечно. А так син биир оҕо оҕо семья это главное буди. Ол иһин кинилэртэн барта тутуллаах тутулуктаах диэбит курдук. Аан бастакы кинилэри санаан син биир барытын оҥоробут. Кинилэртэн тутулук. Оннук буоллаа дии. Бу наһаа чуумпутук үчүгэй баайдык хата олороллор эбит дии. Куруук манныктар ду эбэтэр хаһан эбит биирдэ Маннык, бит еще оҕустук көрдөрөллөр дубээлэрин характердар. Билбэт обстановкалыгар киирэннэр, конечно, спокойно олоруохтарын сөп эбит. Юлия, үлэлиигин? Билигин былаанан основной үлэлээхпин, онно декретный отпуск по уходу билигин олоробун. Онно маҕаһыын аспыппыт, ювелирный маҕаһыын. Үрүҥ көмүс киэргэллэринэн. Аха, киэргэллэринэн. Онно былаанан оннук хобби курдук диэбит курдук разделение домашних обязанностей и работы диэн. Сөп, сөп. Хайдах барна чо ситиһэҕиний бу кыра оҕолоргун көрөн, аны дьиэни-уоту били этэргэ диэри ыраастык сылаастык тутан баран аха или көмөлөһөр дьоннооххун дуона? Көмөлөһөр дьонум, конечно, бу кэргэним уонна мамаларбыт. Син биир көмө, конечно, ынырык буолар. Онтон бу кыһыҥҥы кэмҥэ буоллаҕына таһырдьа тахсаргытыгар эйин дьэ бу тымныы даҕай дии төһөр хомунааты. Мин ына куруук даха билиэхпин баҕарабын. Уже син өр, конечно. Биир оҕону хомуйар диэн түргэн бу дии. Иккини былаана олох тутаҥҥын олох эккирэтэ-эккирэтэҕин билигин сыыллар буоланнар түргэн байдык олох куота сылдьаллар. Ол иһин түргэн-түргэнник таҥыннаран бараммыт сразу олох таһырдьа тахсабыт. Коляскабытын бастаан түһэрэбит, ол кэнниттэн оҕолорбутун. Оттон Егор, эн бу аҕа быһыытынан улахан көмөн туох буолары? Бу биир ийэ буолан оҕону көрөр, аһылык астыыр, өссө тугу эрэ гынар, дьиэни хомуйар, онтон эн хайдах көмөлөһөҕүн киниэхэ? Эми Биһиэнэ тайм-менеджмент диэҥҥэ. Разделение времени. Ага. 50 на 50. Барытын. Микрофону баһаса түмсүт. Сөп. Үлэбит, аспыт, диэбит, көлбүт барыта бэһин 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 биһэҥҥэ. Олох кытталлана баннык куттаммахтаан бартыгар түһүнэн иһэр буолаан дьон. Наһаа молодец. Дьэ бу холобур буолар киһи биһиэхэ. Онно Аҕалар эр дьон болҕойуҥ Онда хайаан даҕаны аття-паттё. Аха. Юлятен бу бириэмэнэттерге анал литератураны иин ааҕаҕын дуу, баарханнара анал тренердерге да дьуутун буолуо дуу, дьарыктаммытын буолуо дуу, иин раз трениннэр дэлбэхтэр дии. Мин бэйэм банковской структуре үлэлиибин. Ол иһин была онно у нас главный маннык биир задачалаах этибит. Оннук курстар обязательно барыахтаах этибит. Ол иһин благодаря этому диэбит курдук син биир үөрэммитим бириэмэни сөпкө үчүгэйдик распределяйдыырга. Ол иһин син көмө. Ол иһин курстары, эгин эгин раз кинигэлэр, конечно, наада. Бэҕэр главнайы тугу эрэ иһин биир ылынаҕан. Конечно, ийэ ийэҕэ иһин биир атын-атын буолар бу дии. Семья айы. Ол иһин все-таки бэҕэр первостепенное диэбит курдугу туруоран бараҥҥын, ол онтон сылтаан атын уже тугу хайыгын задачалар туруораҕын. Самый главный выделяйдан баран. Холоб ыалдьыттарбытыгар улатуом ыйытыылаах буоллаххатынан биһиэхэ баһаалыста кэлэн эрийэн кэлиэххитин сөп эбэтэр суруйуоххутун сөп. Ону тэҥэ бу сотору реклама тохтуохпут, ол кэмиэргэ дьыкыытыҥ уонна өссө бу реклама кэнниттэн биһиэхэ Юля буола бэйэтин албастарын өссө аһырдатыаҕа. Күндү көрөөччүлэр эһи көрө олороот кэрэ кистэлэгэ диэн кыргыттарга дьахталларга аналлаах биэриини кэпсэтиибитин салҕыыбыт. Билигин биһи ийэ буолар рубрикабытыгар наһаа үчүгэй эдэр ыал ыалдьыттыы олорор кинилэр Юлия уонна Егор Сокольниковтар ону тэҥэ кинилэр Кырачаан игирэчээннэрэ. Биһи кэпсэтиибит тайм-менеджмент, ону салҕааммыт, өссө салҕыы бу Юля бэйэтин дьиэ кэргэнигэр туттар албастарын, лайфхактарын кэпсиэҕэ биһиэхэ. Үлээн бу күннээҕи олоххор буолана састыыргар даҕаны дьиэ хомуйаргар туох тугу туһанаҕынан тугу эрэ бэйэҥ албастааҕын буолуо дии. Так, ото аан бастакы иһин биир сарсыарда ынырык эрдэ турабын оҕолору кытта, потому что улахан кыыһым детсадка сылдьар, ол иһин сарсыарда хэттеттен олох бэлэмҥэ олоробут. Онно детсадка уже илдьэн бараммын, кэлэн дьиэбитин хомуйан охсобут, түргэн баҕайдык пока они сарсыарда туран баран спокойно оҕустар. Ол иһин түргэн баҕайдык бартын сууйан, уһукта иликтэринэ да. Үчүгэйдик, аха, ситэри уһукта иликтэринэн түргэн баҕайдык бартын хомуйан, ас астаан уонна былаанан а то конечно эҥин араас гаджеттарынан игин туттарбыт оҕолорго. Билигин наһаа элбэх генерас штукалар бал. Ханнык гаджеттары холобур туттаҕын? Билигин прыгунок ылбыппыт, үчүгэй баҕайы наадалаах баҕайык эбит. Аха, санаабытыгар бастаан наадта хуох курдук этэ, билигин былаанан көрдөххүнэн син наадалаах эбит. Туһалаах эбит. Туһалаах, аха. Ол иһин син спокойнайдык игин олороллор бэйэлэригэр бэйэлэригэр. Отой үлэбэ чухан дьиэ кэргэҥҥэ ас астыыргар хайдах холобура эрдэттэн Ас астыырбытын эрдэ диэбит курдук ти. Наһаа оннук, конечно, билигин заморачивайся гыммаппыт. Эгин ыраас сложный астары эгин, конечно, наһаа оннук асты хатаабаппыт. Ол иһин барыта син боростой сахалыы махалыы ас диэбит курдук барар. Салат оҥорбокко эрэ түргэн баайдык овощной нарезка оҥорон диэбит курдук игин. Эй, тугу эрэ кэпсиэ моҕорор буһула. Энеме кэпсиэххин баҕараҕын да? Эһэме кыра албастардаахып быһыылаахчыбыт да. Аны оҕолор оҕолор диэн. Сөп, Юлялаах Егор. Онтон балаанан үлэҕитигэр, холобур, үлэлии дьаҥыт буоллаанан хайдах бу лайфхактардаай тигитий? Үлэлии сылдьан үлэбитигэр. Лэрин кэпсээрэ. Үлэтигэр лайфхак. Лайфхак самое главное туох диэн буолааччы. Үлэҕин таптыахтааххын. Олус күүскэ. Онно фанат ярый фанат, патриот своего дела. Это самый главный лайфхак. Онно туох диэххэ Инстаграм. Инстаграм сила, лайфхак, да, самая эффективная реклама. Оннук бу Инстаграм диэбиккэллэ. Юля буланан бу Инстаграмга ордук биллэр, бу саха кыргыттарын эдэр биллэр блогер буолаан дьиһэ. Онон элбэх суруйаан дьи. Эн барытын успейдан хуруйаҕын кэпсиигин, харска түһэрэҕин, видео устаҕын. Оннук диэн ыйыталлар, хайдах успейдыыбын диэн. Боростой просто олороммун аһыы олорон бэйэм соҕото хара оҕолор утуйа сыттахтарынан или же ханна эрэ айаннаан иһэммин диэбит курдук. Оннук түргэн баайдык хайдах эрэ бэйэтэ төбөбөр идея туох эрэ тыллар кэлэллэр, ону ылан баран түргэн баайдык суруйан кэбиһэбин. Онно на все свое мнение диэбит курдук баар буолар. Ол иһин уруккуттан оннук суруйар этим кыра эрдэхпиттэн. Үөрүйэхтэн диэ. Ол иһин оннук болу. Махтанабыт бу бириэми булаҥҥыт бачча оҕолоргутун кытта кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна эһиэхэ баҕарыам этэ өссө улахан дьолу, ыалдьымаҥ, олох ыалдьымаҥ, бэйэтин харыстана көрүнэ сылдьыҥ. Эмиэ улахан махтал. Дьэ, дьытарбытыгар кыдьык даҕаны махтаныаҕыҥ. Биһиги эдэр ийэлэр, дьиэ кэргэттэр бэйэлэригэр туһалаах сүбэлэр хайаан даҕаны ылбыккыт буолла диэн эрэнэбит. Онтон күһүн дьыл киириитэ, тымныы саҕаланыыта биһиги саамай сылааска уонна сымнаҕаска наадыйар тоҕостоох кэммит буолар. Маныаха К плюс С, Рикер, Саламандр уонна Обувь из Европы маҕаһыыннарга саҥа күһүҥҥү, кыһыҥҥы коллекциялар атыыга таҕыстылар диэн көрөөччүлэрбитигэр үөрэ-көтө иһитиннэрэбит. Бу эрэ маҕаһыыннарга эһиги бастыҥ Европа бренднэрин булуоххутун сөп. Ол курдук Рикер, Саламандр, Марка Този, Таларис, Янита, Кеда уонна Яна курдук бренднэри. Көрөөччүлэрбитигэр маныаха өссө биир үөрүүлээх сонун баар. Эһиги сибилигин баран бу маҕаһыыннартан атах таҥаһа атластыгыт даҕаны эһиэхэ дисконтнай картаны утары бэлэх уунуохтара. Онон эһиги кэлэр атах таҥастаргытын арыый барыстаахтык атылаһыаххытын сөп. Онон дьэ бу түгэни мүччү тутуман, хайаан даҕаны эппит маҕаһыыннарбытыгар сылдьаҥҥыт, күһүнү, кыһыны олус үчүгэйдик сылаастык уонна сымнаҕастык көрсүн диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Биэриибитин салхыыбыт. Биһиги өссө иккис рубрикабыт юрист-медиатор Сандара Кулаковская иилээн саҕалаан ыытар рубриката буолар. Ол курдук оттон биһиги бары аныгы кэм дьонобут. Ол эбэтэр суут-сокуон хааччахтарын, быраабылаларын, туох баар этиилэрин билиэхтээхпит. Онуоха Сандара бүгүҥҥү темабытыгар сөп түбэһиннэрэн, бириэмэни сөпкө аттарыыга, дьахтар бириэмэтин сөпкө аттарарыгар сөп түбэһиннэрэн бэйэтэ эмиэ олус интэриэһинэй иһитиннэриилээх олорор. Онуоха дьэ баһаалыста хаҕылыкка Сандара. Отон мин сокуон туһунан кэпсиир буоллахпына дии, дьахтар бу бириэмэтин, аныгы дьахтар бириэмэтин сөпкө аттарарыгар сокуон туох көҥүлү биэрэрий? Тугу көҥүллүүрүй, туох чэпчэтиини биэрэрий диэн трудовой кодекс арыйахайын дии. Тоҕо диэтэххэ бы үксүн ылан көрдөххө дьахтар бэйэтэ тэрилтэлээх дьон аҕыйахтар, үксүн дьон үлэһит быһыытынан үлэлиир. Онон үлэһит быһыытынан дьахтар холобура 10 киилэттэн үрдүк элбэх ыйааһыннааҕы көтөҕүөхтээх оннук үлэҕэ үлэлиирэ көҥүллэммэт диэн баар сокуоҥҥа сурулла сылдьар. Ону көһүйбэттэр хөп. Холобура, ийэ буолаары сылдьар дьахтар буоллаҕына, били производственная, химическая, куһаҕан дьайыылаах доруобуйаҕа үлэлэргэ үлэлиэ уохтаах. Өскөтүн оннук үлэлиир буоллаҕына, кинини атын атын дуоһунаска көһөрүөхтээхтэр. Ол оннук эмсэҕэлиэн сөп буолла дии. Ол онтон сыллаан, уонна буоллаҕына, холобура, холобура, ийэ буолаары сылдьар ийэлэр кыргыттар дии, ийэлэр дьахталлар хотору-хотору били туяра билэр оҕоло. Хотору-хотору бырааска бараллар. Дьэ УЗИлара, анализтара элбэх булааччы. Ону били үлэлэриттэн баралларыгар, көҥүллэтэллэригэр дьэ хоо дьэ эмиэ баран эрэбин инден били баһаалыста ыытаҕыт туо диэн көҥүллэтэллэр иин буллааччы. Хороор көҥүллээбэттэр. Хороор көҥүллээбэттэрин даҕаны хөп курдук булааччы дии. Ол була сыыһа тоҕо диэтэххэ сокуоҥҥа сурулла сылдьар. Ийэ булаар гыммыт дьахталлар хайаан даҕаны бырааска медосмотр ааһыктаахтар. Ол көтүппүт бириэмэлэрэ көтүтүү курдук прогул диэн ааҕыллыбат. Ол бириэмэ барыта хаччынан төлөнөн, хамнас курдук төлөнөн ааҕыллыахтаах барыта. Вот. Уонна буоллаҕына холобура бу туох туһунан кэпсиэм этэ. Били оҕону аһатыыга бириэмэ биэрэр сокуон. Ону бу элбэх киһи билбэтэ буолуо. Оҕо балтараа сааһыгар дылы ийэҕэ бу бэйэтэ түһүнэн дэмнэрэр буоллун, эмнэрбэт да буоллун, бу балтараа сааһыгар дылы отуттуу мүнүүтэ биэрэр. Хас үс чаас аайы отуттуу мүнүүтэ бериллэр. Оччоон ол аты күҥҥэ балачча бириэмэ таххан кэлэр. Күҥҥэ отун чаас курдук таххара буолуо дии. Онутун биһи куоракка олорор дьон быһыытынан төттөрү таарытын 30 мүнүүтэ иһигэр бу кыайан барбат буллахпыт дии. Ону мунньан тараан бу эбиэккэ холобура уһатан биэрэххэ сөп эбэтэр киэһэ үлэ кэнниттэн арыт чэрдэ барыахха сөп. Ол олус табыгастаах буолааччы. Аны хас биирдии үлэ күнүгэр оннук бэриллэр. Хас биирдии үлэ күнүгэр. Хас күн аайы. Бу оҕо балтараа холобура мин нэдиэлэни быһа ол күннэрбин мунньаммын биир күн очоҕуна эбии сынньалаҥ да Оһуох оннук оннук табыллыбата буолуо. Закон этэринэн хайаан даҕаны эбиэккэ эбэтэр киэһэ били бараргар хайыаххын сөп. Ону мин биирдэ бэйэм түбэспиттээхпин. Ты, дьара. Биирдэ уонна арай нотариуска уочаракка олордум. Нотариуска уочаракка олордохпуна уонна нотариуспут киһи бөҕөтө уочарат бөҕөтө барыксыы аайы олоробут. Арай эмискэ нотариуспут таххан кэллэ оны этэр. Билин 15 мүнүүтэнэн бардым диир. Сокуон, сокуон биэрбит, биэрбит көҥүллээбит оҕобун аһатар кэмим кэллэ диир. Онон тугу, тугу да билбэппин тахсан барабын диир. Биһи була били мин бастаан соһуйдум, дьон барыта ах баран хаалла. Онтон наһаа сөхпүтүм уонна били наһаа да маладьыас ийэбит дии санаабытым. Тоҕо диэтэххэ били оҕо оҕото биллэн турар бастакы бастакы миэстэҕэ турар буолла. Сөп. Ол аата Ол аата тыгар мантан уот албыкынан чахынса. Онон туһанар эбиппин. Туһанан бөҕө олус билэр киһи кырдьык ону туһанан элбэх били олоххо туһалаах баа буолла Онтон өссө биир үчүгэй ити эмиэ аныгы олох этэргэ диэри аныгы олох кэрэтэ диэххэ да бу киһи дьиэтигэр олорон ордук ийэлэр хаҥа оломмут ийэлэр гин дөкүмүөн эккирэтиһэргэ бириэмэни элбэҕи хатаан бараабаттар барбаттар кэлбэттэр онон виртуальнай дьэ наһаа үчүгэй туһалыыр биһиэхэ сайтар баар буолуохтаахтар бу туһунан Кырдьык оннук дии аныгы олох дьон буоларын быһыытынан отон интернеттэн туһаныаххаан да буоллаа дии интернеккэ буолан холобура госуслуги диэн баар бу федеральный сайт эбэтэр бу маннааҕы сайт диэбит курдук республикабыт сайта Е Якутия диэн баар онно киирэн биһиги регистрацияланныбыт арыйа баттаатыбыт даҕаны барыта көстөн кэлэр туох барыта бу оҕо төрүөҕүттэн саҕалаан били докумуонун ылыыта материнский капитал докумуонугар хомуйсарга бу пособиены бу экраҥҥа көрөҕөт күндү пенсияны диэх курдук сөп элбэх элбэх туох барыта бар сөп паспор уларытыыта оҕо аҥардас бу бу били балыыһаҕа бырааска талон ылыы диэн бэйэтэ улахан күчүмэҕэйдэрдээх булааччы ону ол ону туһанарга эмиэ олус табыгастаах туох барыта бар сөп Онон биһиги улаханнык били хороҕор саастаах өттө дьон дии хайааччылар дии. Оо дьэ биһиги Итэҕэйбэт иин курдук буолааччылар дии. Ээ ол интернет Интернет мин саас оо дьэ билбэппин ону баһаарсыбаппын ин диэбит курдук. Мин бэйэм эмиэ улахан олох интернет олох хакер курдук ханаммаппын да буолар. Бэйэм олох өсөһөн тураммын арыйан көрөммүн дьэ олох боростуойда талкыйбытым диэбит курдук олус сөбүлээбитим наһаа үчүгэй. Туох барыта манна арыйан истэххэ семья диэбит курдук нууччалыыта да баран иһэр үлэ туох барыта маннык баар. көстөн иһэр. Онон дьоҥҥо анаан оҥоһуллубут, дьоҥҥо били туһаайыллан туһалаах буоллун диэн оҥоһуллубутунан биһиги бары чисто бары туһаныаххайын диэн ыҥырабын. Дьэ кырдьык олус туһалаах иһитиннэрии буолла, оттон туйаары эмиэ сотору кэминэн сокуонунан эрэ буолбакка сайтынан эмиэ хайаан даҕаны туһанарым буолуо дии. Хайаан даҕаны. Ону мин ыйытыылаахпын сөп. Холобур ити госуслуги диэн сайт бар, уонна Е Якутия. Кинилэр туох уратылаахтарый? Иккиэн хоох, иккиэн госуслуги федеральный сайт, Е Якутия диэн буолан республиканскай сайт диэбит курдук. Бэйэ-бэйэлэрин иккиэн ситэрсэр курдуктар диэбит курдук. Уонна эмиэ даҕаны хатылыыллар бэйэлэрин. Ол иһин былаана қайтынан бар туһаныахпытын сөп. Хорох били республикаҕа оҥоһуллар өҥөлөр бу федеральныйга хоох буолаллар. Федеральныйга хоох буолаллар. Холобур оннук диэх хайап. Онно били республиканскай кэннер аадырыһа баар, ким бу салайааччы наата, төлөпүөнэ, инде курдук бары чугас биһиэхэ булааччы. Оннук курдук. Дьэ чутугар Е Якутия уонна госуслуги диэн сайты биһинааччы билиэхтээх эбиппит. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт. Бу кэнниттэн эһиэхэ олус элбэх соһуччу бэлэхтэр түгэннэр баар буолуохтара бииргэ ас астыахпыт. Онон биһигиттэн ханна даҕаны халбарыйман диэн ыҥырабыт. Реклама кэннэ көрсүөхпүт. Биһигиннин бииргэ буолуҥ. Саха телевидениетыгар кэрэ кистэлэҥэ, кэрэ аҥардарга намыт биэрии үлэтин хамнаһын салхыыр биһиги бүгүҥҥү кэпсэтэр тиэмэбит тайм-менеджмент ол эбэтэр бириэмэни хайдах сөпкө аттаран биһиги болоххо ситиһиилээх буолабытый диэн. Маныаха то аныгы киһи биир саамай сүрүн кыһалҕата дьиэлээх-уоттаах буолуу, дьиэ-уот ылар эбэтэр туттар буоллахха документ оҥостуута диэн уонна бу дьиэни-уоту атыылаһыы, булуу-талыы саамай биир эмиэ бириэмэни ылар боппуруостар буолаллар. Маныаха эһиэхэ көмөҕө кэлиэҕэ. Хамнаабат баай-дуол республикатааҕы киинэ бу бэртээхэй компания туһунан сюжетта болҕойон ылыаҕа. Хамнаабат баай-дуол өрөспүүбүлүкэтээҕи киинэ арыллан үлэтин саҕалаабыта номнуо иккис сылыгар барда. Киин сүрүн сыала үлэ үөһүгэр сылдьар Сахабыт сирин олохтоохторугар, ордук чуолаан тыа дьоно куорат килбэйэр киинигэр бэйэ дьиэлэнэр баҕа санааларын олоххо киллэрии буолар. Республиканский центр недвижимости и консалтинга Сбербааҥҥа эрэллээх партнер буолар. Бу агентство иһинэн элбэх киһи дьиэлэннэ. Сүрүннээн первичный рынок дьиэлэрин атыылыыр. Первичный рынокка билигин Сбербанк сэттэ сыл түөрт бырыһыантан үөһэ кредит биэрэр. Күн бүгүн Арассыыйа киин баанын сүрүн ыстаапката муҥутаан түһэн турарынан, хамнаабат баайы дьиэни-уоту тулаһарга тоҕоостоох кэм диэн испэсэлиистэр бэлиэтииллэр. Онуоха киин хайыы-үйэ үгүс ыалга көмөлөспүтэ туоһулуур. Бүгүҥҥү туругунан бүөс сүүсчэкэ Саха сирин олохтоохторо биһи көмөбүтүнэн саҥа дьиэлэннилэр. Тиийимтиэ, өйдөтүмтүө гына барытын кэпсээн, көрдөрөн, сүбэлээн, докумуон өттүгэр барытыгар көмөлөһөбүт. Бириэмэ үп-харчы да өттүнэн сүүйүүлээх буолар туһугар биһиги клиеннарбытыгар араас ньымалары сүбэлиибит. Ол курдук дистанционно WhatsApp, телефон, электроннай почта нөҥүө үлэлиибит. Бу агентство сүрүн уратыта диэн офиска олороннор заявка ылаллар клиеннартан уонна электроннай регистрацияны Росреестрга эмиэ офистан ыытыахтарын сөп. Хамнаабат баай-дуол республикатааҕы киинин хас биирдии үлэһиттэрэ өҥөнөн туһанааччыга ураты сыһыаны уонна саамай кылаабынайа сокуон өттүнэн эҥкилэ суох сөбүлэһиилэр буолалларын мэктиэлиир. Мин хамсаабат баай-дуол республикатааҕы киинигэр арыллыаҕыттан үлэлиибин. Дьону кытта билсэн, көрсөн, кинилэр күннээҕи кыһалҕаларын өйдөөн, утары баран, дьон саҥа дьиэ атыылаһарыгар сүүрэбин-көтөбүн. Биһиги кииммит Дьокуускай куорат Хорошов уулуссатын 4 А нүөмэрдээх дьиэтигэр үлэлиир. Атыылаһааччыбыт түргэн бэйэлээх бэйэтин квартиратыгар киирэн санаата туоларыгар үлэлиибит. Дьэ ити курдук, биһиги биэрибит салханар, көрү-көрөн ааспыт курдук сюжекка Хамнабат Байдуол республикатааҕы киинэ эһиэхэ олус тоҕоостоох тыын боппуруостарбытыгар көмө буоларга бэлэм эбит. Онтон дьэ дьиэлэммит, алаһа дьиэлэммит дьон биллэн туран бу дьиэбитин хайдах сылаастык, сылаастык уонна ыраастык тутабыт диэн кыалҕа хайаан даҕаны ылларар буолуохтааххыт. Кэрэ аҥардар күн ахсын дьиэ хомуйуутугар генеральнай уборкаларга даҕаны кыһалҕалары көрсөр буолуохтааххыт. Онон биһиги бүгүҥҥү темабытыгар эмиэ биир олус сөп түбэспит. Бириэмэни хайдах бу боппуруоска, бу чааска хайдах ханан экономиялыахха сөбүн биир кистэлэҥ эһиэхэ арыйаары олоробут. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Сити Клининг клининговай компания салайааччыта Саргылана Тимофеева. Саргылана үтүө күннэн. Дьоттон ынах маҕараһан киһи кэпсэтэн билсэр дииллэр. Онон саха дьоно буоларбыт быһыытынан бастаан дьэ бэйэн тускунан кыратык кэпсээрэ. Хайдах бу эйгэҕэ кэллин? Туох идэлээх киһи буолаҕын? Мин бэйэм идэбинэн юриспын. Эр баайы госслужба үлэлээбитим. Онтон кэнники бириэмэҕэ хайдах уларытыахпын наада эбит диэн толкуй баһыйдар баһыйан баһыйдар баһыйан диир курдук былырыын былаана бэйэм бу дьоҕус тэрилтэбин тэрийдим клининговая компания City Cleaning диэммит бар былырыын тэриллибиппит алтынньы ыйга бу бу ыйга ровно биһи тэриллибиппит биир сыла буолла баһы балырын Барытарым, били олохпун барытарым, үлэбин диэм олохпун барытым. А, ото бу кайдара ураты хоҕус эйгэ дии, ки кайдара ылбычча. Да. Манык тем болар. Биһи мин буллаана упсайынан частаах үлэлиир булаам дии госслужба особенно да. Онна кини хасырда үлэлии бараам сыксы диэбит курдук. Онтон киһи хойпа бүтэн кэлэҕин, бүтэн кэлэн бараҥын буолар эбэһинэскин ким даҕаны меня даабат. Ону барахсан кэлэҥҥин күн киһи күнү быһа аскынастыыгын, хассыҥы күҥҥэр бэлэмнэнэҕин. Оннук күнүн та барта били бес күнүн ровно бүтүн баран хаалар дии. Онтон күнү быһа уонна били чаастаах үллээхтэр кыргыттар барахсаттарнаар өрөбүлбүтүн кэтээн тахабыт. Ной буолар диэбит курдуктар. Аны улаан өрөбүлбүт буоллаҕына аны субботабытыгар күнү быһа дьиэ сууйуута, уот сууйуута, ас астааһына, оҕо көрөөһүнэ диэбит курдук. Ол аата практически эн бэйэҕэр хаалар биир баскыһыанньан, онтукаҕын дьэ оҕоҥ кытта, кэргэҥҥин кытта спокойно таарыккын курдук буолан хаалар дии. Ол оннук санааттан мин хадырынаар маннык ыарырҕатар этим, ол иһин булаана билигин бу бэйэм олохпут бэйэм уларыппатахпына хайдах даҕаны табыллар эбит дии санаан тиэматтан аһылартым диэххэ уонна бу Блин, клининга көстүбүт. Аны бу тайм менеджментинг биһинаха ровно высылты. Баттак жыктаны и это меня били бэбин дааны туох диэххэ бэйэм даҕаны оннукпун бу олохпор даҕаны туһанным диэххэ уонна билигин биһи клиеннарбытыгар эмиэ кыргыттарга эмиэ холбура олохторугар чэпчэтиини оҥоробут диэн курдук дии. Ото уонна бу тайм менеджмент туһунан эмиэ этэр буллахха бэйэн наймалаһан үлэлиир була эрдэ булаана дьон холобур тэлитээ үлэлиир булаан билин була бэйэн барытын илигин саалыгын онно дьэ биремээн хайта хаттараҕаны булаан бастаан утаа булаана били ханаабар бэйэм тэрилтэ бу киһи маннык токуйдур дии бэйэн чааһынайгар үлэлиигин баҕардын үлэлээтин баҕардын үлэлээбэтин диэн ону булаана нужа ханааттан бэйэм барбаан бараммын арай туран наоборот бириэмэм тиийбэт эбит ол хасыардаттан киэһэҥҥэ толкуйдуубун Ону аһан былааны бу сырдаҕын күммүн бартын былаанна да былаанна буолабын, манна гыныахтаахпын, ону гыныахтаахпын диэн ол түбүк тоҕо түһэр түбэр. Онтон билин хайда эрэ барыта орун оннугар түстэ, сааһыланна, да ол иһин былаана чуолкай бу кэргэммэр, оҕобор, аныгыр бириэмэм элбээтэ уже диэххэ сөп. Оннотон хайда эрэ иһин биир барыта кэлин сааһыланан барар эбит. Ото бу клининг диэн тыл английскайдыы тылтан ыраастыыр, сууйар-сотор диэн дии. Компания тугунан дьарыктанарый чопчу? Биһи былаана үс хайысханан үлэлиибит. Бастакы хайысхабыт диэн ол биһи тэрилтэлэргэ мосту суйааччылары булабыт уонна аутсорсингын били биһиэхэ биэрэллэр диэн курдук дии. Онтон иккис хайысхабыт буллаҕына биһи квартиралары бараммыт заявка киирдэҕинэ ол заявканан бараммыт кыргыттары кыргыттарым бараннар барахсыттарым дьиэ суйан биэрэллэр син. Онно бараммыт ол просто били барбастырды кэлиннэр суйан биэрэллэр диэн буолбатах биһи онно тугу бар туох өҥөнү бартын оҥоруохтун деп сааһылаан биэрэбит сууйан биэрэбит, түннүк буоллун диэбит курдук оннук хайысхалаахпыт. Уонна үһүс хайысхабыт диэн биһиэнэ бу химчистка мягкая мебели диэбит буолаата бу аха сымнаҕас дьиэ тэриллэрин ырастыыр. Онтон бу атын компаниялартан элбэхтэр дии буолла дьэ бу Дьокуускайга холобур туох уратылааххытый? Туох атын өҥөнү оҥороҕутуй? Биһи атын компаниялартан уратыбыт диэн араас тохпут болу персоналбыт диэн кыргыттарым мин кыргыттарым мин наһаа кыргыттардаахпын уонна улаана оннук диэн бэйэм убеждениелаахпын бизнес диэн социально ориентированный буолуохтаах диэханыбын онно социально ответственный буолуохтаах диэханыбын оннук санааттан бу үлэлиир кыргыттарым барыта олохтоох кыргыттар ол аата биһи үксүн биир персоналым аҕыһын бырыһыан диэти сахалар уонна олохтоох нууччалар эмиэ бааллар уонна олорго холобура үлэ миэстэтэ таһааран кинилэргэ үлэ булан диэбит курдук оннук ориентированный бутаны кыргыттарым бары наһаа үчүйдэр наһаа үлэһиттэр уонна. Били эппиэтинэстээх паайлар, бэрээдэктээх паайлар, чахдар истэриттэн үчүгэй баакыргыттар бары түбэһэн хааллылар. Ол иһин мин самай основной били биһи барыспыт диэбиккэ ылла биһи самай үчүгэй өттүбүт өрүппүт биһи мин персонал буолар диэхнибин. Онно упсан коллектив это душа. Онно Онно команда буолар. Онно бэйэтэ хайдар үчүгэй баатык уже складывается Отон бу тоҕо эрэ мин биһи мин кыргыттар молох эрдэттэн баар кыргыттарым сылдьаллар да сылдьаллар ото хаҥа дьоннор уонна баҕалаахтар наһаа элбэхтэр билин киһи барыта ипотекалаах киһи барыта харчыга ыктарар диэн ол иһин биһиэхэ үлэҕэ аха баҕалаахтар наһаа элбэхтэр гынан баран оттон урукку кыргыттарым бааллар онно сүүмэрдээн хайда эрэ хайыбыт уонна упсанын туох дии бу биһи персонал диэн наһаа важный уонна ответственный бүлүбүтэр тойтаххана улаана Дьон биһиэхэ клиент хаамай үчүгэйин доверяйдыр буолаа. Ол аата кини дьиэтин, уотун туран биэрэр диир курдук допустим. Уонна аһаат, чугаһын, семьятын, холобура онтукатын били биһиэлиибитигэр эринэн хаалларар, туттарар диэбит курдук дии. Ол иһин булаана кыргыттарым эппиэтинэстээх буолаллара наһаа важный диэн. Мин бу ийэ быһыытынан да холобур бу билиҥҥи ийэлэр бары экология өттүгэр наһаа охтобут дии. Ону хайдах химиянан иһи туттаҕытый? Ой, химия диэн вообще уопсайынан тыын вопрос. Таайтахана бу үлэлиирбит тухары биһиги араас химияны буквартын боруобалаан кэллибит. Ону билин хобер чам вейга хин күскэ туһанабыт диэххэ сөп. Ону үчүгдүк туһанабыт. Ол гынан баран химия уопсайынан барыта наһаа сиир буолар эбит. Билин хобер туттаргар да эрэйдээх, уонна били суола да иһин биир хаалар, уонна туох баҕайы. Уопсайынан больше наһаа дьайыта куһаҕан соҕус. Наһаа щадящий буолар. Хим бир щелочной, ол иһин щадящий буолбат. Ол иһин биһи билигин үксүн парогенераторынан туһана сатыыбыт. Уонна били очистка паров диэн тугу күүскэ киллэрэбит. Көбүөрдэрин Уонна көбүөрдэрин бартын ырастыыбыт. Отол өссө онтукан олох атын. Ол парогенератор диэн кини били ырастыыра эмиэ олох атын. Онто көбүөрдэр ырастыырга моющий пылесос диэн бар. Ол онтукан эмиэ туга олох атын буолар. Араас-араас гаджеттары барда Араас-араас Дьиһигэр киирдэхэн тиэһинэ эбит. Биһиэхэ көрөөччүлэр ыйыталлар дииллэр, эһигини хайдах хантан булуохха сөбүй, төлөпүөммүт нөмерин ханытыахха. Аха, биһи былаана Инстаграмҥа барбыт Сети Клининг ЯКТ диэммит. Аха. Онно киирэн көрөххүтүн сөп, элбэх паа подписчиктардаахпыт. Бу октябрьга ровно тохпут буолар, биир сылбыт буоларынан анааммыт биһиги элбэх паай акция бэлэмнии сылдьабыт. Араас холобура моя идеальная кухня диэн бар, холобура мой идеальный любимый диван диэн бар диэн курдук. Босхой уонна акция чэпчэтии бөөтү буолар. Онон киирэҥҥит обязательно Инстаграмҥа көрүн. ЯКТга каталогка эмиэ баарбыт, объявлениеларга рекламабыт куруук баар. Арай мин бэйэм эдэр ийэ дии бэйэм ыҥыраары гыннахпына бу күн аҥардыы диэн баар дуу или күн ыллым даҕаны күнү быһа сылдьар дуу чааһынан дуу Вот, ону дулааны эмиэ интэриэһин вопрос тиһэт. Таайтаххана биһи бастаан хайыр этибит. Күнү быһа били кыргыттар бараллар этэ. Только оннук гыннахтарына киһи производитель үлэһит киһи сылайар. Биир хобрайан күнү быһа уон чааһы быһа баран дьиэ суйуом диэтэххэ тугар саһылыам диэтэххэ наһаа сылаалаах диэт ол иһин булааны биһи итинник теманы билин практически олох киллэрбэппит это не практикуем диэххэ наада биһи буллаҕына лучше иккилии буолан барабыт Обра фронт работа улахан буллаҕына икки кыз барар, үс кыз барар дип курдук целая бригада может подойти. Асырдыттан киһэҥҥэ лаһдьыбакка эрэ били хайыыллар. Чааһынан кэллилэр, бүтэрдилэр, бардылар. Оннук буллаҕына били үлэ таһаарыыта туох буолар таһаарыылаах буолар сен Онно бу биһи холобур сахалар наһаа тоҥуйдарбыт, наһаа хабыылаахпыт дии. Ону ким эрэ ыҥырабыт, эрэ наһаа куттанабыт кыбыстаҕын даҕаны. Арай ким эрэ мин туспунан баран кэпсиэ диэхтэрэ диэбит. Ону дьиинэн баар буолла дии кыргыттар. Ону хайдах быһаараҕытый ону? Ону былаана маннык диэн. Биһи былаана мин ыларбар бэйэм олох кыргыттар кытта кэпсэтэммин бэйэм ылабын. Уонна былаана рукаттан лидер наһааччы миэхэ көмөлөһөөччү уже мои соратники есть девушки. Олор кытта былаана биһи олорон эрэммит саҥа кэлэр кыргыттар кытта олох собеседование бэтыгытабыт. Уонна бэйэм юрист буоларым быһыытынан обязательно гражданско-правовой договор баттаһабын. Ол баттаһар бар былаана били конфиденциальность условияны обязательно киллэрэбит. Уонна кыргыттар билиһин биир били ис истэриттэн бэрээдэктээх буолуннар дуу, хайдах буолуннар дуу уонна биир оннугу тутуһаллар диэхнибин уонна уопсайынан бу биһи бары наһаа мнительный сахалар барахсаттар мнительный буоламмыт бу мин туспунан кемерер баа кэпсиирэ буолуо хайыра буолуо диэми куттанып таайдыт на самом деле улаханнык буолбатах атын киһи били атын киһи туһунан тохтуур. Бикыртык толкуйдааты даҕаны сразу мынан кирэбээн түбүккүнэн все равно эгоцентричный киһиги. Дьэ биһиги олус үчүгэй кэпсэтиигэ олох устан бара туруох курдукпут олор бириэмэбит кылгас. Сардаана эйиэхэ кэлэн ыдьытаабыккар ис сүрэхтэн махтанабын. Араха бу бэйэн ис сүрэххиттэн сырдык киһи буолаҥҥын бэйэн тулаттан оннук дьону муспутун буолуо диэн эрэллээхпин онно эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабын. Кинти көрөрсөрбүт биһиги эмиэ кылгас рекламаҕа тохтуубут. Бу кэнниттэн ас астаан көрдөрүөхпүт, онон ырсыабы суруйарга бэлэмнэнээрин уонна биһигинниин биргэ буоларын диэн өссө биирдэ тоһоҕолоон ыҥырабыт. Эфиргэ кэрэ кистэлэҥэ биэрии бэйэтин үлэтин хамнаһын салгыы ыытар. Күһүн уонна кыһын кэлиитэ, дьыл киириитэ, тымныы түһүүтэ биһиги сылааска уонна сымнаҕаска наадыйар саамай тоҕоостоох кэмит буолар. Маныаха К плюс С, Рикер, Саламандр уонна Обувь из Европы маҕаһыыннарга атах таҥаһын кыһыҥҥы, күһүҥҥү коллекциялара адыга таҕыстылар диэн көрөөччүлэрбитигэр үөрэ көтөһүтүннэрэбит. Бу эрэ маҕаһыыннарга эһиги бастыҥ Европа бренднэрин булуоххутун сөп. Рикер, Саламандр, Марк Този, Тамарис, Янта, Кейтда уонна Яна диэн бренднэри. Көрөөччүлэрбитигэр анаан үөрүүлээх сонуннаахпыт. Ол курдук эһиги баран бу маҕаһыыннартан атах таҥаһын атластыгыт даҕаны эһиэхэ тутатына дисконтнай картаны утары бэлэх уунуохтара. Ол эбэтэр эһиги кэлэр атылаһар атах таҥастаргыт арыый барыстаах буолуохтара диэн эһиэхэ өссө биирдэ тоһоҕолоон иһитиннэрэбит. Билигин күнүскү аһылык кэмэ буолуохтаах, онон барыгытыгар минньигэс аһылыгы баҕаран тураммыт, оттон бүгүҥҥү темабыт бүгүҥҥү темабыт иитинэн кэпсэтэр темабыт бириэмэни сөпкө туһаныы, онон хасыар да аайы киһи хайдах эрэ оттон ыксаан, бохсоон бу хасыардааҥы аһылыгар болҕомто уурумуон сөп, маныаха хайдах түргэнник уонна иҥэмтэлээх аһылыгы астыыры эһиэхэ билигин көрдөрүөхпүт. Тугу астаабыт киһи диэн наһаа чуйаатах рубрикабытын салҕыы болҕойу. Дьэ биһиги бу олус наһаа үчүгэй сыттаах сымардаах остуолбутугар чугаһаан турабыт кыргыттар миэхэ фартукпутун фартукпутун ылан биэриҥ. Аха. Биһиги буллаана бүгүн тугас тыыбыты кэпсэҕиҥ эрэ? Гранола с йогуртом диye. Ол курдук гранола диэн биһиэхэ Америкаттан кэлбит наһаа үчүгэй ас буолар. Маны ылан көрдөрүөххэ. Мин граноланы оттон биһиги эрдэттэн бэлэмнээбиппит. Бу духовкаҕа оҥоһуллар сөп. Духовкаҕа маны эрдэттэн сылытан бэлэмнээбиппит. Көрөшөлөр көрдөрүөххэ. Гранола туохтан турарый? Аха. Бу гранола буллаҕына балтараа стакан миндаллаах, икки стакан курдук овсяный, ол эбэтэр эбиэс куруппалаах тахас дьаайараха баара боло. Кокосовай стружка кутуохутун хөп стакан аҥара. Үс улахан ньуоска какаолаах, не рецепт хайан даҕаны тахсыга хаһайкалар болҕойон сурунарын. Чайнай кыра ньуоска аҥара туустаах, кып-кыратык биир чайнай лоска кофелаах, кып-кыратык аһаа корицалаах, уонна олох туох да саахарың инһоох мүөттээх хөп, мүөтүнэн минньэтэн биэриэххитин сөп. Маны буллааны биһиги бэйэтинэн дутараха сиэххэ хөп быһылаах, ытаһымаран аһаа үчүгэй, минньигэһэ эмиэ үрдээх диэххэ. Ону биһиги билигин биирдии чааскыта лыахайын уонна хааһы били буһараттан киһи хассардайын халбах бириэмэни ылар дии бастатан туран иккиһинэн буоллааны киһи уонна хал буолан хаалар. Ол иһин хайдах эрэ дьэ тугу саҥаны оҥорбут киһи диэн токуйдур буоллаххытына маннык аһы оҥоруоххутун сөп. Дьэ бу мин тэппит эриэхэлэрбин, куруппабын ылабыт уонна буоллаана духовкаҕа угабыт сөп. 160 иһин градус сылаас буоллаҕына сөп буолар. Духовкаҕа уган бараммыт 10 мүнүүтэ буһарабыт уонна 10 мүнүүтэ буолан баран ылан буккуйан Үчүгэйдик хыста түспүтүн кэннэ буолуо. Үчүгэйдик уонна буккуйаарын тоҕо диэтэххэ били мүөт үчүгэйдик буккуллубатах буоллаҕына хатан хаалыан сөп. Ол иһин үчүгэйдик буккуйан баран өссө 10 мүнүүтэ туруораҕыт. Мүөтү уулларар булахпыт. Аха, мүөтү били ууллан үчүгэйдик иһигэр киирэр сөп. Оны биһи йогурпутун тохтуохпут билигин. Барынньалаан биэриэхпит. Очоҕуна этэргэ диэри дьүһүнэ даҕаны тупсуо уонна амтана даҕаны араһанаһа үчүгэй буолар. Хас даҕаны маннык слой кутар буоллахпыт. Аха, маны слойунан кутуоххутун сөп эбэтэр биһи курдук маннык ылан Бартын биирдик көннөрбүт. Бартын буккуйа буккуйа диэн. Бу кыдьык наһаа күннээҕигэ буоллаҕына туһалаах витаминнэр барыта баар туһалаах тотоойоох ас тахсар. Мүөттээх даҕаны, эриэхэлээх даҕаны уонна били овсяный крупа метто витаминэ буолла буоллаҕа дии. Эһи кыргыттар хайдах аскытын астанан былаанныгыты хайдах аттараҕытый? Эрдэттэн игин оҥостуу диэн дьэбили хааллара буолуо дии. Дьэ мен наһаа элбэх алгыстардаахпын. Холобур, кэргэммин кытта биһиэбил эппитин иин ылан бараммыт эрдэттэн үчүгэй баһаатык кэпсэтэ-кэпсэтэбит дэбби кырбаан уонна өлүүлээн пакетка ыларан тоҥоро эһэбит. Уонна били дьиэбитигэр да киэһэ буоллаҕына сүүрэн кэллибит даҕаны түргэн баҕайытык таһаарабын, ириэрэбин микроволновкаҕа айах мүнүүтэ уонна арыыга дэбби быраҕан кээһэбин. Ол иһин наһаа үчүгэй, били кырбыы ууларын кэтэһэн турбакка холбонон турар аха. Ону барыта эрдэ бэлэмнэнэн хаалар. Уонна то хаама үчүгэй гаджет хас биирдии билигин саха ийэтигэр ыалыгар бар. Мультиварка. Мультиварка. Онон наһаа үчүгэй туттарга уонна туох баар дии. Бирэскиилэри бу бурдук аһалыгыт эрдэттэн элбэҕи буһаран-буһаран баран тоҥура эһээччибит. Аха, онон наһаа үчүгэй билэми ыллындаҕына сыр дэбэтэр буоллаанан оҕом оскуолаттан кэллэҕинэн эмиэ хылыттан аһарыгар наһаа үчүгэй. Онон тоҥон баран хин бис курдук болар да? Оннук боллаҕа дьэ, оннук пельмень даҕаны, бирэски, булочка туох барыта үчүгэй туттулла сылдьар. Уонна буолбат. Буолбат. Уонна хаамай өссө биир кистэлэҥим диэн. Мин улахан оҕолум наһаа хөбөлүүр аһылык астыыр. Ол иһин буолаанын бэйэтэ астыр да турдаҕына наһаа үчүгэйдик аһылык астаан да турар буолааччы. Онон сүрүн кистэлэҥ аһа хаһаайкаларга оҕолоргутун ас астыырга үөрэтин. Төһөннөн эрдэ төһөннөн ордук буолуо уонна эһиэхэ буланын бу кырдьык ийэ киһиэхэ идея атах буолара быдан көстөн кэлэр эбит. Улахан оҕолор дии. Улахан оҕолор. Наһаа үчүгэй. Уол оҕо дии уонна хаамай дьиктэ диэн. Мин наһаа хайгыы көрөбүн инстаграмҥа көрө көрөбүн. Туорт бөөтө астыыр. Эгин араас хабарны астыыр. Хас астыыр. Мин хас дииллэр куруук ыйыталлар, ону мин этэрбинэн буолан оҕобун аһылык астыырбар куруук аттыбар олордоо эһэччибин. Тиэсти биэрэбин, бу хымыт алдьаттарабын, бу куттарабын, өлүөн буоллаанын кыра сааһыттан аттытыыр олорон бүтэ тугу эрэ оҥорорбу үөрэнэн хаалбыт этэ. Уонна кэлин ааҕар ыйым буолбутун кэннэ сурунар буолбутун кэннэ еще баайтык интернекке да киирэн көрөр рецептэри уонна билигин олох Джейми Оливер YouTube араас болаана программатын барытын туһанан үчүгэй баайтык билигин астыыр. Интерестээх. Мин бу камераҕа арааһа көстөрү духуоҕа бу үчүгэй баайтык буккуйдубут йогурпутун ол иһин кыһыл дьүһүннэннэ. Уонна буллаана бу үрдүтүөр отон кутан биэрдибит, иһигэр итэриэхэбит буккуллан баран сылдьар. Онон дьэ ааһаманы кэнэн көтүөххэ буолат. Наһаа үчүгдүк маны сарсыардааҥы иҥэмтэлээх минньигэс аһыаххытын сөп. Оттон дары эн эмиэ туох дьэ лайфхак, лайфхактар диэн бу омуктун наһаа үчүгэй тыл баар, ол курдук ата туһалаах сүбэлэр. Эн туох киитэрэй ураты ньымалары туттаҥҥын эмиэ бириэмэҕин тохтугун Мин булан атын биһи хас сырдай хааһы сиэбит олох. Хайаан даҕаны итии аһылык бар буолуохтаах диэммин. Онон хааһыбытын булана үчүгэй баайытын хааһына булбуппут бэйэбит били хас туохай производитель диэх хөп оҥорон оҥорон таһаараччы араас араастан оҥорор биир биир эбиэс хааһытынан оҥор диэбит курдук ону бэйэбит хөбүлүүрбүтүн булбуппут онтука түргэн баайытык буһар олох хаан даҕаны уһун ин диэбэппит онтукабытын булана үүтэ суох буһарабыт үүтэ суох ону арыылаан ин кэбистэххэ хааһына оҕолор тоҕо эрэ хөбүлээбэттэр һэ Сөбүлээбэттэр. Ону мин тоҕо тоҕо сөбүлээбэттэр диэтэххэ, мин санаабар биир эппиэт бар. Тууһун уонна саахарын саамай сөптөөхтүк туһанан сөпкө табыгастаахтык куттахха хааһын минньигэс буолар. Анаҕар биирдэ бу хаан эрэ бу туохха сылдьыбытым, театрга сылдьыбытым һэ. Театрга уонна Степанида Борисова диэн биһи бары билэр булахпытчы. Ол кини туһунан булана юбилейгэр аналлаах били тэрээһиҥҥэ тахсан барана биир буулхон бай биллэр киһи этэр мин бу Степанида Борисова хааһытын олус сөбүлүүбүн. Аһарда били бэрискитэ им буолбата бу хааһыта диэн. Хааһыта ой мен наһаа интириэргээбитим. Кырдьык туохтаан тириһинэ аҥардас хааһыта мин иэс буола бэрискитэ вообще олох киһи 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 кэпсээбэт мин Дьахтарга хаамышы комплимент быһылаара Аҥардас даже кашата оннук буоллаҕа Күндү көрөөччүлэр, билигин эһиги экраҥҥытыгар бу бүгүн оҥорбут йогуртаах гранулабыт ырысыаба тахсыаҕа, гранула ырысыаба, онон дьэ хайдах тугу булаан оҥороргут бэйэҕин билэҕит, бу грануланы хааһын да кытары буккуйуоххутун сөп, йогурту да кытары, суораты да кытары буккуйан ылыаххытын сөп. Онон дьэ бука баһаалыста болҕойон сурунан кэбиһиҥ. Манна биһиги то бу тус биһиги тус биһиги бу бүгүҥҥү ырысыаппытыгар миндаль бар, манна ханнык баҕарар атын эриэхэнэн бу солбуйуоххутун сөп. Эбиэс куруппата баар, биһиэхэ кыратык кып-кыратык кофелаах, кып-кыратык корицалаах, үс столовой ньуоска какаолаах, уонна үс столовой улахан ньуоска мүөттээхпит. Онон дьэ этэргэ диэри манна тугу даҕаны эбэн-сабан биэрдэххитинэ даҕаны сыыһа буолбата буолуо, иһин бир туһалаах уонна тотоойу ас буолан тахсыаҕа. Чэ, кыргыттар, бүгүҥҥү биэриибититтэн туох сүбэлэри, туох туһалаах түгэннэри көрөөччүлэрбитигэр кэпсээбиппитин өссө биирдэ тоһоҕолоон арыйыахайыҥ. Ол курдук биһиэхэ элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн туох наһаа сүбэни биэрбит эти эр киһи. Хайаан даҕаны оҥорор дьыалаларбытын, сыалларбытын, соруктарбытын икки гына аҥаардаан диэн этиэххэ дии. Эр дьон эмиэ хайдара туора туран хаалбаккаҕа тоҕо көрүүтүгэр дьиэ көрүүтүгэр бэйэҕэ кыттыһан иккиэҥҥит бириэмэтин оччоҕуна быдан үчүгэйдик аттаран туттар буоллаххыт дии. Өссө туох диэн этиэхпитин сөбүй? Хайаан даҕаны госуслуги курдук виртуальный тугу биэрэрин, сокуон тугу көҥүллүүрүн барытын биһи билэ сылдьыахпытаахпыт. Онон ананан Төрдөн биирис бас бар, аҥардас ол биир бас барыта дьахтарга ийэҕэ аналлаах сокуон көҥүллэрэ, чэпчэтиилэрэ, ону барытын билиэхпитин сөп. Хайдах баарар арыйдыбыт даҕаны барыта хуурулла сылдьар. Тоһоҕолоон көр. Маны таһынан отто биһи билигин аныгы кэмҥэ хайдах дьиэ-уот хомуйуутугар, суйуутугар, сотуутугар эмиэ бириэмэни экономиялаан, сөпкө аттаран туһаныыга биир интириэһинэй дьыппыт кэлэн бэйэтэ кистэрэҥнэрин арыйда, бэйэтин ситиһиитин историятын эһиэхэ кэпсээтэ. Онон дьэ хайаан даҕаны болҕойбуккут буолуо диэн ис сүрэхтэн эрэниэхэйиҥ. Ото биһаспытын боруобалаатыбыт, наһаа минньигэс, ди? Хэбилээтигит да? Олус үчүгэй Аха. Онон дьоттон бу курдук биһиги ньымаларбытын туһанан, биһиги эһиэхэ биэрэр ырысыаптарбытын, астарбытын, үөллэрбитин хайаан даҕаны боруобалаан көрөрүн, онно биһиэхэ суруйаарын диэн этэбит. Баҕар бэйэҕит туох эмэ интэриэһинэй этиилэрдээххит буолуо, ханнык теманы арыйыахпытын сөбүй, эһиэхэ саамай бүгүҥҥү күҥҥэ туох наадалааҕый, эбэтэр туох дьикти дьону-сэргэни, уратыны билэргитин эмэ биһиэхэ этиэхтэрин сөп дии? Биллэн турар, биһиэхэ суруйуҥ, Инстаграмҥа да суруйуҥ, биһи боллону барытын Куруук үөрэбит. Уонна биһиги тулабытыгар хайа баарар киһи тулатыгар хайаан даҕаны тура дьикти дьон даҕаны баар буолааччы, ураты даҕаны түбэлтэлэр да буолааччылар, киһи кыһалҕаҕа да киирэн ылар, үөрүүлээх да түгэннэргэ киирэн ылар ол иһин. Ону барытын биһиэхэ кэпсээн уонна суруйун диэн өссө биирдэ этиэххэ. Бүгүҥҥү биэрииттэн хаам улахан билиим эбитэ буолуо да. Хайаан дааны химчистка оҥотторор эбиппин. Мебель бар. Уонна ити оннук билиим биһи буоллана арылламмыт хайаан даҕаны ити саҥа сүүрээннэри туһанарбыт дьиэ кэргэммитигэр олус туһалаах. Аха, уонна то бириэмэ буллаа дьэ. Бириэмэ Бириэмэ хаччы диэн мээнэҕэ эппэтэхтэр диэххэ, ол эбэтэр Аня хтэн кэпсээн да хандах наһаа элбэх дьыалаах туоллаах. Оттон мин эмиэ хаати курдук оҥоро хатыыбын биллэн туран оҥорбокко хааларым эмиэ наһаа элбэх. Ол гынан баран тайм-менеджмент диэн бу сорох дьон этээччилэр киһини хайдаар үүйэ-хаайа тутар биле наһаа былаанынан барыахтаах диэн маннык ыксыыбыт дииллэр. Хөп ол оннук буолбатах. Киһи бу олоххо, күннээҕи олоххо хаамай туох миэхэ бүгүн наадалааҕый, саамай туохха болҕомто ууруохтаахпыный диэн оннук эрдэттэн былааннаатаххытына, онтуйгутун оҥоро сырыттаххытына оттон барыта ити биһиги ыалдьыппыт этэн аһарбытын курдук саас-сааһыгар сааһыланан, оннугар түһэн, уонна то бэйэтигэр сөп түбэһэн олох салгыы айаннаан иһиэҕэ буоллаҕа дии. Күндү көрөөччүлэр дьэ болҕомтоҕо тиһин ис сүрэхтэн махтаныахха. Бүгүҥҥү түгэн бүгүҥҥү биэрииттэн ураты биһиги сүбэлэрбитин хайаан даҕаны олоххутугар туһанар буолаарын биһиги ыалдьыттарбытыттан уонна бу кыргыттар арыйбыт кистэлэҥнэриттэн хайаан даҕаны бэйэҕитигэр өйгүтүгэр төбөҕүтүгэр туох эмэ хатанан хаалбыта буолуо диэн эрэллээхпит. Онно туһанар буоллаххытына, ол аата биһиги үлэбит таах хаалбатах, биһиги сылбыт сорукпут туолбут буолуоҕа. Биһитини көрүҥ. Хас нэдиэлэ аайы, хас нэдиэлэ ахсын, хас үлэ күнүн ахсын эбиэт бириэмэтигэр биһиэхэ холбоноргутун умнуман, кэрэ кистэлэҥэ Город женщин биэрии эһигини күүтэр. Аныгыс көрсөххө диэри. Кэрэ кистэлэҥэ биэрии спонсора.